Ay binasawa nak ni bakit ko. No saan na kumapay nga nagundawayan ti kinalupoy ko? Never. 27 kon ididinanon nak ni bakit ko ngayong kapilitan. Amoyo iditumanon nak kuna ni katugangat. At dapat lang sa nikwam syakto baka mo ditantang. Ay ayato mo lang anak ko, syakto baka mo ditantang. Paudi nga sa lutsot at nawalay pakam mo kuna mo ay si kantungot makamuntang. Ay siya mo lang ang kanayon ay. Among Lordan ken Analin kanayon ko ngay bagbaga datoy. Upat ngamon wano bulan. Upat ngamon iti estado iti panagasawa. Anya daytoy no kakas-kasar kawila mon. Inton bubaybayag kalikoda mon. Inton no kanayon kay nga gapapa isina mon. Ngano saan monton nga matutpalan Lordan kan Analin titunggal maysa ikugtar mon. Namsapay kumata saan nga dumanon iti kastoy ti estado iti panagkalaysayo kan panagdenayo kas maysa nga gasawa ngamin ti inigbatan nyo nga karin-kari di altar saan nga ay ayam. Sapay kumata mariknayo ti kinasagrado na daytoy. Liklikan nyo ti umapal. Liklikan nyo ti agbaling nga manangipapan. Kanayon kumat ngay bagbaga. Nalakat ti agipapan no bagi pangyarigan. Iso nga sapay kumalordan Analin mantinirin nyo ti relasyon nyo iti kabagyan nyo gayeng ken karubayo. Saan nyo nga liplipatan dagiti rupa nga naitalaong kadaytoy nga salunan. Saan nyo nga rukudan no ribo wano gasot dinaitulong da ti importante in sakripisyo da ti dimbaray kadaytoy nga salunan. Iti danunan nak ni bakit ko kunana ni katuganga at nakadilugan mi nga nababayan. Amoy iti sungbat ko tatang nanang iti pudno a kabagyan tumanon di salunan uray awan lugan. Saan nga ing kapilitan nga ikang kayo gaputa na babayan kayo. Taan anwag karog na ikang kay tilugan nyo na may yutang tumot amin nga tutut ko. May ramraman nga agrigat ta anak nyo. Naawatan gamay. Anya ti kayat kung asuwan Lordan kan Analin. Liklikan nyo dagiti dadduma nga kultura kan tradisyon nga no dadduma. Isuk mang parparigat kada tayo. Kitain nyo, ato'y balikas nga maminsan lang ti makatawan. Haantay nga mapupuutan dahil ti maminsan lang nga makatawan nga bagbaga tayo. Makairunok ti sentimo. Birthday, maminsan lang makatawan. Paskwa, maminsan lang makatawan. Barutawan, maminsan lang makatawan. Anniversary, maminsan lang makatawan. Kasano no, 5 anak yun. Di mamin lang makatawan. Kwenta ang dayay, no mano nga anniversary, no birthday, ta 10,000 lang magastos mo, ay kababaan na ta 50,000. Iso nga practical kayo. Saan nga yung kapilitan ano pa-birthday kayo ayaban nyo tintero nga taga-nabandagan kang taga-Pero. Ta iti Pilipino na uyaw. Aduman wano basit isagana adanto lang ta may bagata.